رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. АллахӀ Дала диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког. Кху чохь вай гулдарх терра, кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсаман чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь долуш долу хӀокху жайни тӀера доӀа пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хилла долчарах 59-гӀа ду. ХӀун боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Доцца доӀа ду хӀара, делахь а чулацам болуш доӀа ду хӀара. اللهم, ай, я АллахӀ бохург ду-кх иза. ХӀай тхан Дела, тхо кхоьллина, кхобуш, кхиош, тхуна рицкъ латтош волу, Ӏибадат дан хьакъ волуш волу, хӀай тхан Дела, إني أسألك الهدى, ша доьху хьоьга, нийсо йоьху хьоьга ша боху. الهدى нийсо ю, أي الطريق المستقيم, нийса некъ бу-кх иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийса некъа тӀехь ву, значит, дехар ду вай Суратул Фатихьат тӀехь: إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم, аьлча, мустакъим болуш болу некъ бусулба дин бу, и бусулба динехь вай долушехь вай и дехар бахьана хӀун ду? أي أدمنا عليه, иза некъа тӀехь даиманна де ахь тхо. أي أثبتنا فيه, доха ца деш иза бусулба динехь латта де ахь тхо. يا أيها الذين آمنوا آمنوا аьлча, хӀай ийман диллина нах, иман дилла аьлча, أي أديموا على الإيمان, даиманна иза ийманехь доха ца дош хилалаш бохург ду иза. Иштта, أسألك الهدى, хӀуда вай дуккха дийцина хӀоккхахь шина кепара ю: هداية التوفيق وهداية الإرشاد. Хидаят, тавфикъ бохург Дала хьуна хьагайтина йолу, массарна а вайга хьакховдийна йолуш йолу нийсо ю. Иза пайхамар болх бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьадовзийтина ша дерриге. إنما عليك البلاغ, аьлла АллахӀ Дала цуьнга, хьуна тӀехь ду дӀакхачадар, дӀадовзийтар, дӀаалар. Амма хидаяту тавфикъ, ийман хьан даг чу диллар, цу тӀехь хьан аьтто бар, хьо цу тӀехь дӀавахийтар, хьо цу тӀе дӀагӀиртичхьана, иза АллахӀ Делегахь дерг ду, хидаяту тавфикъ олу цунах, хьуна аьтто бар. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш хилла долуш долу доӀанашха: اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين, олуш хилла цо. Я АллахӀ, ша доьху ша хьоьга, дика хӀума дан аьтто бе ахь шен, и дика хӀума дайта ахь шега, олий. АллахӀ Дала аьтто ца бича, АллахӀ Дала вайна тавфикъ ца елча, далур долуш дац вай хӀумма. Иштта, اللهم إني أسألك الهدى, и нийсо йоьху ша хьоьга, والتقى, التقوى, Делах кхерар ду. التقى вай хӀоккхахь дукха дийцина иза, Ӏали бин Аби ТӀалибас аьлларг хьахийра вай хутбангахь, диъ дош дара уьш. Дага догӀучунна догӀур ду, ца догӀучунна аса хӀинца юха олу иза. Ӏали бин Аби ТӀалибас такъва, Делах кхерар хӀун ду аьлча: الخوف من الجليل، والعمل بالتنزيل، والرضا بالقليل، والاستعداد ليوم الرحيل, аьлла цо. Делах кхерар сийлахь волчу АллахӀ Делах кхоьруш хиларрий, Къуръанца хьо Ӏамал еш хиларрий, кӀезгачух, Дала деллачух хьайна тоам беш хиларрий, иштта валарна кечам беш хиларрий аьлла. Тукъа, ат-такъва, АллахӀ Дала хьайна хьарам дина долуш долу хӀуманна хьо герга ца вахар ду иза, Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна хьайна ахь юкъа юьлуш йолу пардонах олуш ду иза. Иза доьху ша хьоьга боху хӀокху доӀанехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. والعفاف, Ӏафафа оьздангалла ю. Ай, Ӏафафа массо а Дела реза воцуш долу хӀуманах хьо ларвалийтар ду-кх иза. ВОН гӀиллакхах хьо лара а велла, дика гӀиллакхехь хьо хилийтар ду-кх иза. والغنى, гӀина бахам бу, кхузахь цхьа нахе хьашт воцуш хьо хилар бохург ду иза. Ай, АллахӀ Делица бен хьо хьашто йоцуш. Ал-гӀина оьрсийн маттара аьлча достаточность, самодостаточность ю-кх иза. هذا الدعاء العظيم, хӀинца хӀокху шархь деш, хӀокху доӀа дечехь яздинчо боху, شامل لأربعة مطالب عظيمة. Коьрта диъ хӀума доьхуш доӀа ду хӀара, сийлахь долуш долу, لا غنى عنها لأي عبد سائر إلى الله لما فيها من أهم مطالب الدنيا والآخرة. Вай массерий ца хилча ца долуш хӀума ду-кх хӀокху тӀехь вай доьхург. Массерий хила дезаш, вайна оьшуш долуш хӀума ду иза, Далла дуьхьал воьдуш волуш волу стагана. Вай ша дерриге Далла дуьхьал доьлхуш ду вай. فبدأ بسؤال الهدى, хӀуда аьлла доьхна, деха волавелла хӀара, إني أسألك الهدى аьлла, وهو أعظم مطلوب للعباد. Вайна уггар коьрта оьшуш долу хӀума ду иза. Массо а Делан лайшна коьрта оьшург вай нийсонна тӀехь хилар ду. لا غنى لهم عنه في هذه الدار، لأن الهدى، هدى طلب الهداية، нийсо ахь ехар ду иза, وهي كلمة شاملة تتناول كل ما ينبغي أن يهتدى إليه من أمر الدنيا والآخرة. Чулацам болуш дош ду иза, вай дуьненахь а, эхартахь а вайна оьшур долуш йолуш йолу нийсонна тӀе вай дика аьлла, حسن الاعتقاد, дегаза болуш бу тешам вай дика хилар ийманехь долуш, وصلاح الأعمال, Ӏамал вай дика хилар, والأقوال, олуш дерг диканиг, нийсаниг хиларий, والأخلاق, хаза гӀиллакхехь хиларий. И чулоцу цо. التقى бохуш долуш долу дашо, ай التقوى, Делах кхерар ду иза, وهو اسم جامع لفعل ما أمر الله به. Чулацам болуш дош ду иза, АллахӀ Дала дина долуш долу амар вай кхочушдаррий, وترك ما نهى عنه, Дала вайна дихкина долуш долу хӀума Ӏаддитаррий. قال الطيبي бохучо боху: أطلق الهدى والتقى، التقى الهدى шиъ аьлла хӀокху дашехь, ليتناول كل ما ينبغي أن يهتدي إليه من أمر المعاش والمعاد ومكارم الأخلاق аьлла. Дуьненахь, хӀокху дуьнен чохь вай дахарехь вайна оьшуш долуш долу, иза нийсонна тӀе вай нисдаррий, вай эхартахь а Дела реза волчу агӀо вай дикане дигаррий, ومكارم الأخلاق, хаза гӀиллакхаш вай хилийтаррий. وكل ما يجب أن يتقي منه من الشرك, иштта вай массо а лардан дезаш долу Делаца накъост вархий, والعياذ بالله, والمعاصي, Далла Ӏеса хиларрий, ورذائل الأخلاق, вон гӀиллакхахий, وطلب العفاف, Ӏафафа оьздангалла ю. Дала хьарам дина долуш долу хьан бӀаьргий, хьан дегӀий, хьан куьгий Далла ца дезаш долуш долу хӀуманах лардар. وأصل الكلمة من التقوى бохуш дерг, и викъаят тӀера ду боху кхо, وهو أن تجعل بينك وبين عقوبة الله تعالى وقاية. И вай аьлла, я Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна, Делан оьгӀазлонна хьайна ахьа юкъа пардо йиллар. أما العفاف бохург хӀун ду? ХӀун ду доцца аьлла вай, делахь юха вай шархьехь хӀокхо аьлларг олуш, التنزه عما لا يباح. Дала хьуна ца магийтина долуш долу хӀуманна хьо гена хилар, хьо цунах цӀена хилар. والصيانة عن مطامع الدنيا. Дуьнено хьо дӀаийзош долуш долу, Дала а вицвина, Дала бохург а дицдина хьо дӀаийзош волуш долу хьан дегӀан лаамашна мелла цунах хьо ларвар. فيشمل, Ӏафаф боху дашо чулоцу хьуна, بكل أنواعه, ша-ша дерриге дӀадоӀуш санна, العفاف عن الزنا كله بأنواعه. Ай, Дала хьарам дина долуш долу, зина бохуш долу дешнах вай ларде, бӀаьргаца хуьлийла иза, маттаца хуьлийла иза, ладогӀарца хуьлийла иза, дегӀаца хуьлийла иза. الغنى هو غنى النفس. хьан син паргӀат хилар ду иза, хьо кхачам болуш хилар ду иза, بأن يستغني العبد عن الناس, нахе хьо хьашт воцуш, وعما في أيديهم, делахь иза нехан карахь долчунна хьо сатуьйсуш воцуш. فيستغني العبد بما أعطاه الله, Дала делла долу рицкъанах кхачам беш. Нагахь санна иза, سواء أعطي قليلا أو كثيرا боху вайга. Дика хуьлийла, дукха хуьлийла, я кӀезиг хуьлийла иза. وهذه الصفة, и сифат шен лайгахь АллахӀ Дала дезарг ду иза боху. ХӀунда: إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي боху Делан Элчано, саллаллаху. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, иштта волуш волу лай веза аьлла-кх. العفاف والغنى, и ши дош хӀокху доӀехь вай АллахӀ Деле дехар, وهما داخلان في الهدى والتقوى. Цул хьалхара аьлла долуш долу нийсо, التقوى, Делах кхерарна юкъадогӀуш ду уьш, من باب التخصيص بعد التعميم. ХӀунда аьлча التقوى бохуш долуш долу дош, الهدى, нийсо бохуш долуш долу дош, массо а дика хӀума чулоцуш дош ду иза, العفاف, الغنى, иза дика хӀуманна юкъадогӀуш долу ши дош ду. Цундела цкъа дуьххьала التقوى ша дерриге аьллачул тӀаьхьа, الهدى ша ерриге йийцинчул тӀаьхьа, цу юкъадогӀуш долуш долу коьрта хӀумаш дийцина вайна, царах дерг ду العفاف, оьздангаллий, والغنى, кхачам болуш хиларний. وذلك لعظم شأنهما аьлла кхо, и ши хӀума коьрта долу дела, وشدة احتياج الخلائق لهما, нахана иза чӀогӀа оьшуш долу дела. Дала диканца бекхам бойла ладогӀарна.